Wel, croeso cynnes i chi bore yma. Mae'n hyfryd gweld eich gwynebau chi gyd, a mae'n fraint gallu dod gyda'n gilydd i addoli ein dew ni ac addoli yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Fel chi'n gweld, mae y cymyn bwrdd yr arglwydd o'n blanu, a mae croeso unrhyw un sydd wedi profi gras Duw, wedi dod i gredu trwy ras, trwy heiddiannau Iesu Grist. Mae croeso i chi i gyd gymuno gyda ni. Os chi ddim yn siŵr, gadewch i'r cwpan a'r bara i fynd heibio chi. Fel chi'n gweld, Emyr sydd yn arwain bore yma, ac yn edrych ymlaen i glywed beth sydd gan Duw, be mae Duw wedi rhoi ar ei galw i ni. Mae Emyr James yn troed yr hyw bore yma, a mae meirion draw y Mangor, lle ni'n cofio amdani nhw. Ar ôl y cyfarfod, gai annog chi i ddod trwyddo i fan hyn, a mae paned a bisgedi, dewch trwyddo, ac yna, am tua cwarter i 12, bydd ysgosil i'r plant a i'r bobl ifanc, ond dim ysgosil i'r oedolion heddiw. Yna, prynhaw yma, bydd criw yn mynd i fwydo'r digartref yn y dre, lle cofiwch am y criw yna. Os chi ddim yn siŵr beth sy'n digwydd, cewch chi weld Liz neu Lynn yng nghyd-destun hynny. A wedyn bydd criw arall yn ni yn mynd i heol Don, ac yn cynnal oedfa yn heol Don am 3 o'r gloch. Ac yna am 5 o'r gloch, nôl fan hyn, a Emyr eto yn arwain yr oedfa. Gyna o ran yr wythnos, nos Fawrth cwrgweddi, ond gan fod ni'n sil dydd Mawrth cyntaf mis, byddwn ni'n cael grwpiau. Ni'n cyfarfod yn tai, yr gogledd yn cyfarfod yn tŷ Rhodri ag Anwen yn yr Eglwys Newydd, a pobl mwy i'r de yn Ceith ar Rhiain fan hyn, a bydd manylion yn cael ei roi am hynny, a byddwn ni'n edrych ar salmau. Ni'n mynd i edrych ar rhai o'r salmau, a dilyn rhyw lyfr i fynd trwy y salmau penodol gyda'n gilydd. Felly hynny nos Fawrth. Os ych chi eisiau mwy o manylion, o'ch chi ddim yn siŵr, dewch chi weld fi ar y diwedd. Ac yna, nos Iau, bydd Wyn eto yn esbonio emyn, cofio am hynny. Bore di Gwener amser paned fan hyn am 10 tan 12, a wedyn y clybiau'r plant a'r bobl ifanc nos Wener. Ac yna dydd Sadwrn mae'r Americanwyr yn cyrraedd, dim pob Americanwr, criw bach o Americanwyr o capel ni'n cysylltiedig ag e. Ac os ych chi ar gael jyst i croesawu nhw, os ydych chi weld Emyr neu fi ar y diwedd yng nghyd-destun hynny, ond bydd manylion yn cael ei roi allan yn ystod yr wythnos ynglyn â'r trefniadau. Ac yna, sil nesaf, Emyr eto yn arwain y bore a'r hwyr. Casgliad y mis yma yn mynd at banc bwyd. Ni wedi bod yn cyd-cysylltu gyda Emmanuel Gabalfa, yr eglwys draw fyna yng nghyd-destun banc bwyd, a'n cyfle ni i'w roi e. Felly mis yma, bydd y cyfle chi roi boed hynny yn fwyd, bydd rhestr yn cael ei anfon allan ystod yr wythnos beth sydd angen, neu os ys well gyda chi roi arian, wel, bydd modd i chi roi hynny yn y casgliad. A byddwn ni sôn fwy am hynny yn yr wythnosau nesaf. Ac yna wedyn, sil nesaf, Emyr eto yn arwain y bore a'r hwyr. Mae'n hyfryd, mae yna wynebau newydd yma heddi, croeso cynnes i chi. Ni'n croesawu i pawb, ond mae croeso cynnes i chi os ych chi newydd. Mae'n hyfryd hefyd gweld arawn a anest. A rheswm fi'n enwi nhw, achos mewn ychydig, maen nhw'n 2 o'r 6 sy'n bwriadu dechrau eglwys newydd yn Morfa neu Morfa Nefyn? Morfa Nefyn, draw yn Pen Llyn. Felly 6 ohonyn nhw, Alun Bryn bydd yn arwain. Ni wedi bod yn gweddio amdano chi, ac mi fyddwn ni'n parhau weddio bydd Duw yn bendithio y gwaith yna. Felly ni gofio am hynny. Os ydych chi eisiau holi fwy, wel, mi fyddwn nhw ar gael ar y diwedd. Gadewch ni weddio fy'n gilydd. Ni'n diolch i ti o arglwydd. Mae hwn yw y dydd y cododd Iesu Grist o'r bedd yn fyw, a bod ni'n gallu llawenhau yn oherwydd hynny, bod yna obaith tragwyddol i ni nawr, a bod hyn i gyd yn reality, bod e wedi dod i'r ddeiar yma, bod e wedi byw yn berffaith, bod e wedi marw, bod e wedi atgyfodi, bod e wedi esgyn ôl i'r nefoedd, a'i fod e'n mynd i ddod nôl rhyw ddydd. O arglwydd, diolch i ti am ein gwaredwr, ac ni'n gweddio nawr ar y ti helpu ni i ddeall fwy am rhyfeddod ei bersonau,
Yn gweddio arglwydd y bydde wedi rhoi help i ni i ganolbwyntio a trwy'r cyfan y bydd yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu. O arglwydd ymwela ni nawr os gwelid i fod yn dda, cynnal rhodri yn troed o'r rhyw, bendithia Meirion y Mangor, ni'n cyflwyno yr achos yn Morfa Nefyn yn y dyfodol nawr. O arglwydd llwyddad y waith gogoniant Iesu Grist ac achubiaeth y neidiau colledig. Amen. Diolch Gwydion. Ni'n mynd i ganu mawl efo'n gilydd ac yn mynd i droi ein meddyliau ni wrth ganu at y groes. Croes yr arglwydd Iesu Grist. Datguddia i mi yn gyson y groes a'r Galfari. Y man lle rwy ti'n canmol dy gariad ata fi. Datguddia i mi'n araf i lygad gwan fy ffydd, yr hoelion a'i trywanodd, yr rhai am gwnaeth yn rhydd. Am gofio, am meddwl a cael yn atgoffa o'r cychwyn y bore yma am y groes a yr hyn mae'r arglwydd Iesu wedi i'w wneud drosto ni. Felly gadewch i ni sefyll i ganu gyda'n gilydd. O'n i yn mynd i ddathlu yr cymyn gyda'n gilydd
nawr ar y pwynt yma yn yr oedfa, fel arfer, ni'n dieddol o gael tua diwedd oedfa, a falle'n dod at y bwrdd ag yn adlewyrchu ar be ni wedi clywed. Bore yma ni'n awyddus bod ni'n dod ar y dechrau, a bod gweddill yr oedfa wedyn yng ngoleuni hyn. Felly beth yw hyn? Beth i ni'n gwneud fan hyn wrth i ni gymryd y bara yma a'r gwyn yma? Wel, mae rai di disgrifio hwn fel pregeth weladwy. Hynny yw, pregeth i ni ddim yn gwrando arni, ond yn ei weld. Ac yna ni gyffwrdd ac yn ei flasu. A beth yw'r bregeth yma? Beth yw'r neges sy'n cael ei gyhoeddi trwy'r pethau hyn? Wel, y neges yw hyn fod Duw yn ein caru ni. A fod wedi dod yn un ohono ni. Fod Duw y mab wedi cymryd cnawd. Cymryd cig a gwaed wedi dod yn debyg i ni. Dyma mae'r symbolau yma'n cyfleu. Bara yn cynrychioli corff yr arglwydd Iesu, a yr gwyn yn cynrychioli ei waed. A felly be ni'n dathlu yw bod wedi dod yn un ohono ni, ac yna wedi rhoi ei fywyd trosto ni. Fod wedi rhoi ei fywyd i lawr. Fod ei gorff wedi cael ei dorri ar y groes. Bod hoelion wedi cael ei roi, fel ni wedi canu, trwy ei ddwylo a'i draed e. A fod ei waed wedi cael ei dywallt ar y groes, bod wedi rhoi ei hun i ni, a drosto ni, yn ein lle ni, ar y groes. Cymryd ein cosb ni. Cymryd ein melltith ni, yr cosb a'r barn yna ni'n heiddi am ein pechod. Fel bod ni nawr bore yma trwy ffydd yn gallu ei dderbyn a derbyn bywyd am addeiant trwyddo fe. A dyna'r neges. A felly bore yma, fel mae Gwydion di gweud, os ych chi yn credu hynny, os ych chi'n Gristion, dim rhaid i chi bod yn aelod o'r eglwys yma, os ych chi wedi rhoi eich ffydd chi yng nghorff a gwaed yr arglwydd Iesu, yn ei fywyd drosto chi. Yna mae gwahoddiad i chi gymryd ac i fwyta ac i ddathlu a llawenhau. Dyna ni'n gwneud. Os chi ddim yn Gristion, neu os chi ddim yn siŵr, ni'n annog chi i beidio â chymryd. Okay? Fi'n gweud hwn yn aml, does na ddim rhyw fath o magic yn y pethau hyn. Right? Dyw just bwyta'r bara yma, gyfed y ddior yma, ddim yn mynd i wneud chi'n Gristion, a ddim yn mynd i delio gyda'ch problemau chi gyd. Na, ffydd sydd yn bwysig, a'r ffydd hwnnw yn cysylltu ni gyda'r arglwydd Iesu ei hun. A felly, os chi ddim yn Gristion, defnyddiwch yr amser yma nawr i feddwl ac i weddio ac i geisio Duw yn eich calon. Mae'r bara yn ddi-gluten, mae'r ddiod yn ddi-alcohol, felly peidiwch gadlu hynny fod yn rhwystyr. Fi'n mynd i ofyn i Gwydion felly i weddio, nawn ni ddosbarthu y bara a'r gwyn, os newch chi gadw nhw, ac yna byddai'n arwain wrth i ni fwyta ac yfed gyda'n gilydd. Diolch Gwydion. Cyrch ni weddio. O Dduw ein tad, i ni'n diolch bod ni'n cael cyfle nawr i gofio. I ni yn bobl sydd yn anghofio mor aml. Diolch fod cyfle nawr i ni roi amser i dawelu, i arafu ac i gofio yr hyn ddigwyddodd dros 2000 o flynyddoedd yn ôl. I Iesu Grist i ddod i'r ddeiar yma ac iddo fe fyw bywyd perffaith. Yn lan ac yn bir, heb bechu unwaith, ac yna gorfod mynd i'r groes a derbyn ein pechodau ni gyd. A'r baich yna, mor ffiaidd bydde hynny wedi teimlo iddo fe, mae'n pechod ni'n hunain yn blino ni, o arglwydd y fath i o ddefaint oedd rhaid i Iesu Grist ei gael. Ac yna yn fwy na hynny, gorfod wynebu dy gyfiawn lyd di, barn ei dad arno fe, a hynny gyd ein mwyn ni. Ni rhyfeddu ar
gariad Duw y Tad, yn rhoi ei unig anedig fab i farw, mwyn bod ni, pechaduriad, yn cael bywyd trwy I ni'r hyfeddiad cariad y mab yn darostwng ei hun, nid yn unig I ddod i'r ddeiar yma, ond I fynd i'r groes ac I ddioddef yr baich y pechod a'r farn yna, yr uffern yna, ein mwyn ni o arglwydd. A wneud I yn y munudau nesaf yma nawr, achosi bod y gwirioneddau rhyfeddol yma yn cyffwrdd mwy ar ein colonnau ni. Wrth I ni gymryd y bara, byddwn ni'n sylweddoli gymaint ddioddefodd Iesu Grist ein mwyn. Wrth I ni yfed y gwyn, byddwn ni'n sylweddoli bod ei waed wedi ei dywallt ein mwyn. Ac yna arglwydd gyda'r diolchgarwch y bydd na lawenydd, bod ein cyfiawnhad ni bore yma ddim yn dibynnu ar sut ni wedi byw wrthos yma, ond yn ddibynnol llwyr ar aberth digonol, cyflawn, perffaith, gorffenedig yr arglwydd Iesu Grist. O arglwydd gna ni ymhyfrydu ynddo fe ac I lawenhau ynddo fe wrth I ni gymryd y bara'r gwyn nawr. O arglwydd siarad â ni fel dy bobl, ti'n dweud bod Iesu Grist wrth y drws yn curo. O gna ni'n bobl sydd yn agor y drws yn gyflym I brofi fe yn swperi gyda ni nawr yn y munudau nesaf yma. O arglwydd clew ni nawr, bydd gyda'r rhai sydd eto heb gredu, helpa nhw nawr I ystyried eu sefyllfa nhw ger dyfrondi wrth I ni gymuno. Clew ein gweddi, derbyn ein mawl a'n diolch, ymwel â ni nawr am bod ni'n gofyn pob peth gogoniant ein gwaredwr annwyl Iesu Grist. Amen. Mae'r apostol Paul yn ysgrifennu at yr eglwys yng Nghorinth ac yn dweud fel hyn, fe dderbyniais I oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais I chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd eich mwyn chwi.
Gwnewch hyn cof amdanaf. Gadewch ni fwyta felly, gyda'n gilydd. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn, bob tro ar y fwchif, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Ond gadewch i ni yfed gyda'n gilydd hefyd. O arglwydd, ein Duw, i ni yn diolch i ti am y bara hwn, a'r cwpan hwn, sydd yn cyhoeddi newyddion mor dda. Yn cyhoeddi bod na faddeuant i bobl fel ni, a bod ni nawr yn gallu bod yn blant i ti, a derbyn bywyd tragwyddol. A dad, ni'n diolch fod hyn yn neges sydd i'w chyhoeddi. Ac arglwydd, ni'n gofyn felly, helpa ni. Helpa ni yn y gwaith yma nawr o ddweud wrth eraill am yr arglwydd Iesu Grist. Rhannu'r gobaith yna sydd ynom ni. Dad, ni'n edrych ar y byd o'n cwmpas ac yn gweld cymaint o anobaith. Arglwydd, helpa ni felly i rannu y newyddion da yma, a rhannu'r goleuni gyda'r bobl o'n cwmpas ni. Dad, wneud i'n helpu ni nawr. Yn y munudau nesaf yma wrth i ni fynd ymlaen yn yr oedfa, wrth i ni rando ar dy air di a meddwl am yr hyn sydd gen ti i'w ddweud. Arglwydd, helpa ni i glywed y cwbl yng ngoleuni croes ac marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Da, derbyn ein diolch ni. Amen bod ni'n dod yn ei enw e. Amen. Amen. Ganwn ni. Unwaith eto o'r atodiad rhif 24, ond bydd y geiriau ar y sgrin. Golchwyd Magdalen yn ddisglair, a Manasedd yn wyn, yn y ffynon ddaeth o galon Iesu ar Galfaria fryn. Pwy a hwyr na awch i'r fynnau, pwy a hwyr na byddaf byw. Ffynon weidlu'r pen Calfaria llawn o'r rinwedd dwyfol yw. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
Cadw Gwydion yn brysur iawn bore yma. Mae Gwydion yn mynd i roi stori i'r plant nawr. Os oes nhw blant am ddod i'r blaen. Diolch. Diolch Gwydion. Wel, sy'n lot o'n i yma heddi, os e? Mae'r marathon wedi stopo pobl i ddod. Nawr, fi'n mynd i roi stori i chi am dwy ferch fach. A mae'r ddwy yn dechrau ysgol uwchradd, felly blwyddyn 7. Ond nhw ddim yn abod y gilydd, ond nhw'n dod o ysgolion cynradd gwahanol. Pa ysgol gynradd yw un chi? Melin Griffith. Wel, nhw ddim yn dod o Melin Griffith, oedd y ddwy'n dod o ysgolion gwahanol. Ond maen nhw'n land o lan yn yr un dosbarth. Enw un oedd Mair, a enw y llall oedd Elin. A mae Mair, mae'n ferch neis iawn iawn. A mae Elin hefyd yn ferch neis. Mae'r ddwy yn ferched hyfryd. Mae Mair yn Gristion. Ond mae Elin yn ferch hyfryd. A mae'r ddwy yn yr un dosbarth, maen nhw'n mynd i gwersi fe gilydd, a y ddwy wrth i bod yn chwarae pêl-droed. Oedd Mair yn arbennig o dda, y gorau yn y tîm yn chwarae pêl-droed. Elin yn hynod o glefer. Mair ddim mor glefer a Elin. Ond ddathon nhw'n ffrindiau. A chi'n bod, wrth nhw fod gyda'i gilydd, o'n nhw'n dod i nabod ei gilydd yn dda. Ac oedd Elin yn sylwi ar Mair, a ddi'n gweud, Mair, ti'r gorau yn y tîm pêl-droed, ond ti ddim yn bostio. Ti ddim yn dweud wrth pawb, o, fi yw'r gorau. Oedd Elin yn sylwi hyn ar Mair. A pan oedd rhywun yn ei camgymeriad, oedd hi ddim yn gweiddi arnyn nhw, o, be chi'n neud? Na, oedd hi'n amyneddgar gyda nhw. Oedd hi'n hynod o amyneddgar ac yn neis gyda, ac yn annog yr hei, oedd falle ddim cystal â hi. A wedyn yn y dosbarth, oedd hi ddim cystal, ond oedd hi ddim yn meindio. Oedd hi ddim yn pwdi, a oedd hi'n annog pobl eraill. Ac oedd Elin yn gwybod bod hi trysto Mair, oedd Mair bob amser yn yr un peth. Ac oedd hi'n dweud y gwir. A pan oedd criw o ffrindiau'n dod at ei gilydd ac yn siarad yn gas am rhywun, oedd Elin yn sylwi oedd Mair yn camu i ffwrdd. Oedd hi ddim yn ymuno mewn efo'r siarad yn gas. A pan oedd bobl yn gas i Mair, oedd Mair ddim yn ymateb yn gas yn ôl. Oedd Elin yn sylwi ar Mair bod hi wahanol. A maen nhw'n dod i siarad efo'i gilydd. Ac oedd Mair yn aml yn dweud, o, fi'n mynd i'r capel. A fi'n caru Iesu Grist. Achos bod Iesu Grist wedi caru fi. A ddi'n sôn am Iesu Grist wrth ei ffrind Elin. Ac wrth nhw dod yn fwy a fwy o ffrindiau, oedd Elin yn sylwi mwy a mwy, wel, mae'n ferch hyfryd. Nawr, oedd Elin yn ferch neis hefyd. Ond oedd Elin yn mynd i deimlo dwi'n bach yn euog o flaen Mair. A ddi'n dod yn fwy a mwy ymwybodol, wel, fi ddim fel Mair o gwbl. Fi yn colli tymer. Wel, oedd Mair weithiau yn colli tymer, ond oedd hi'n ymddiheuro os oedd hi'n neud. Ac oedd Elin yn gweud, fi'n gwybod os fi eisiau bod y bwysig, achos mae hi mor dda, mae'n ei di fi dim ofnadw. A chi'n gwybod, nath rhywbeth tebyg ddigwydd pan oedd Pedr ni darllen am Pedr yn y Beibl, nath Pedr weld Iesu Grist un diwrnod, a mae Pedr yn gweld Iesu Grist a gweld, mae'r dyn yma yn amazing, mae'r dyn yma yn berffaith, mae'r dyn yma yn lan. A mae Pedr yn gweud, be chi'n meddwl bydde Pedr yn dweud wrtho fe? Mae'n dweud, cer i ffwrdd oddi wrtho fi. Achos fi'n bechadur, fi'n ddrwg, cer i ffwrdd, fi'n gwybod bod ti'n dda. Mae gen i t-shirt fan hyn. T-shirt gwyn, neis. Ddim byd special amdano fe. Ywen, byddwch chi'n disgrifio fe? Pa liw yw fe? Gwyn, da iawn. Ywen lan? Wel, mae'n eitha glan. Mae un spot fyna. A ni'n gwybod bydde ti'n gweld hwnna. Ond heblaw hynny, mae'n eitha glan. Okay? Ond, os byddwn ni roi hwn, ti cefn i golau. Neu roi golau ymlaen. Golau. Fi'n just switch.
So rhoi hwnna ti cefn i golau. Yw e'n edrych yn lan nawr? Na, mae'n frwnt yn dweud. Mae'n hynod o frwnt. Mae lot o fes ar y Cris yna. Wel, mae ti fewn. Mae'n ffilthy, nhw. Byddwch chi'n gwisgo hwnna? A chi'n gwybod, mae bywydau ni gallu bod fel yna. Oedd bywyd Elin gallu bod fel yna. Oedd hi'n ferch neis. Oedd hi'n ferch digon da mewn sawl ffordd. A oedd hi'n edrych yn, mae'n digon neis. Falle oedd ambell i beth yn bod arni hi. Ond ti fewn, oedd hi'n bechadur. A dyna sefyllfa ni gyd. Ac oedd Mair yn Gristion. Sut oedd Mair yn Gristion? Achos oedd hi'n byw yn dda? Ni wedi cael yn atgoffa bore yma. Oedd hi'n Gristion, nid oherwydd o hi'n gwneud hyn a mynd i'r capel na. Oedd hi wedi sylweddoli, fi yn bechadur, fi yn frwnt. Please, Iesu Grist, achub fi, maddau fi. Be chi'n meddwl byddai'n neud i'r t-shirt yma? Golchi. Sut ni'n gallu golchi pechod tu fewn i ni? Ni methu. Ond mae Duw gallu. Mae Duw gallu. Wel, ti'n dweud y gwir, wrth i ni drial byw yn dda, falle bod ni'n cael gwared ambell i beth, ond ni ddim yn cael gwared y pechod i gyd. Yr unig ffordd i ddod yn lan, golchi'n lan yn llwyr yw, please Duw, maddau fi. A mae Iesu Grist yn dweud, fi wedi gwneud popeth, allwch chi ddod yn lan. Ac felly, fi'n Gristion. Felly fi eisiau dweud wrth bobl eraill, a dyle bob un ohono ni, fel Cresnogion, o'n eisiau dweud, nid mwyn i bobl teimlo'n frwnt, mwyn cael nhw deimlo'n drist, ond mwyn gweud wrthyn nhw, chi'n frwnt fel o'n i'n frwnt, ond drwchwch. Mae Iesu Grist wedi dod. Allwch chi ddod i gredu a cael eich glanhau trwyddo fe. Reit, gyrwch ni weddio. O Iesu Grist wedi dod, bod wedi byw bywyd glân, pur, glân, a dim pechod, ac i ni'n gwybod arglwydd i ni gyd yn bechaduriaid o arglwydd. Helpa ni sylweddoli bod ni mewn angen, a helpa ni nid i rhedeg i ffwrdd oddi wrth Iesu Grist, ond i droi ato fe, a profi cael ein golchi yn lan yn Iesu Grist. Helpa ni ddeall hyn, a helpa ni sôn wrth hyn i eraill. Y bydd bobl yn gofyn i ni, pam bod ni'n credu, sut i ni mor llawen, a byddwn ni'n pwyntio pobl at Iesu Grist. Clywn ni nawr a derbyn ni yn enw ein gwaredwr annwyl. Amen. Diolch yn fawr. Gewch chi'n fynd nôl. Diolch, gwydio. Ni'n mynd i ganu eto cyn bod ni'n dod at air Duw. Rhif 40 yn yr atodiad. O lein i'r byd. Des ti lawr i'r tywyllwch. Goleiaist fi. Ces i weld harddwch dy berson, a nawr rwy'n adnabod di fel fy ngobaith am ffrind. Dyma fi yn daddoli. Dyma fi'n plygu, dyma fi'n dweud mai ti yw niw. Ti yn wirioneddol hyfryd, yn gyfan gwbl deilwng oll yn oll, yn syndod mawr i mi. Nawn ni sefyll i ganu.
Ni am droi bore yma at yr Efengyl yn ôl Marc. A ni wedi cyrraedd pennod 4. Ac os chi ddim wedi bod gyda ni wedi bod yn gweithio'n ffordd trwy'r llyfr yma. Llyfr sydd yn rhoi cofnod i ni o fywyd a dysgeidiaeth ac yna marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Ni wedi cyrraedd pennod 4. Ac i ni yn yr adran yma sydd yn mynd yr adnod gyntaf lan at adnod 34. Felly ni'n cael blas o'r ffordd oedd Iesu'n dysgu, a un o'r ffyrdd oedd Iesu'n dysgu oedd trwy ddamhegion. A be welon ni tro diwetha oedd bod y damhegion yma, yr straeon yma mae Iesu'n dweud, maen nhw'n straeon sydd fod i ddysgu. Maen nhw'n straeon sydd yn cynnwys pethau daearol, ond sydd fod i ddysgu gwersi ysbrydol. A weithiau mae'r damhegion a'r pethau mae Iesu'n dysgu, maen nhw'n gallu bod chydig bach yn aneglur mewn ffordd, achos rhan o'i bwriad nhw yw cuddio rhywbeth o bobl sydd just yn gwrando'n ddi-fater ac yn ddi-feddwl, yn yw chi methu dod at y pethau mewn ysgafn. Os ych chi eisiau deall ac gweld be mae Iesu'n dysgu, chi angen myfyrio. Chi angen dod a reslo gyda yr hyn sydd yn cael ei ddweud. Wel, gyda hynny mewn meddwl, gadewch i ni ddarllen gair Duw, Marc 4, a ni'n mynd i edrych y bore yma ar adnodau 21 i 25. Dwedodd Iesu wrthynt, a fydd rhywun yn dod â chanwyll i'w dodi dan lestr neu dan wely. Ond nid yn hytrach i'w dodi ar ganhwyllbren. Oherwydd nid oes dim yn guddiedig ond i gael ei amlygu. Ac ni byd dim dan gêl ond i ddod i'r amlwg. Os oes gan rhywun glistiau i wrando, gwrandawyd. Dwedodd wrthynt hefyd, ystyriwch yr hyn a glywch. Ar mesur y rhowch, yr hoer i chwythau. A rhagor yr hoer i chwi. Oherwydd i'r sawl y mae ganddo, yr hoer. Ac oddi ar y sawl nad oes ganddo. Cymerir hyd yn oed hynny sydd ganddo. Amen. Nawr, ni wedi cyrraedd yr amser yna o'r flwyddyn, lle fydd pob un ohono ni fi'n siŵr naill ai wedi dweud, neu fydd rhywun arall wedi dweud wrthon ni rhywbeth fel hyn, mae'n tywyllu. Bore yma, pwy bynnag nath agor lan yr adeilad, diolch iddyn nhw am gyrraedd yn brydlon i gosod pethau lan, ond fi'n siŵr y peth cyntaf wnaethon nhw, achos y peth cyntaf fi'n neud pan fi'n cyrraedd yw roi'r goleuadau ymlaen. A mewn ychydig wythnosau bydd y clociau yn troi, a bydd y sefyllfa hyd yn oed yn waith yn bydd y. A mae'r amser mae'r flwyddyn yn neud i ni falle i werthfawrogi, goleuni. Mae goleuni yn symbol pwerus yn dod i. Mae'n symbol sy'n ymddangos yn gyson yn yr ysgrythyr. Reit o'r cychwyn a gweud y gwir, mae goleuni yn dangos rhywbeth yn llythrenol. Chi'n cofio yn ôl hanes y creu? Ar diwrnod cyntaf, mae Duw yn dweud, bydded goleuni. A goleuni a fi. A gwelodd Duw fod y goleuni yn dda. A gwahanodd Duw y goleuni oddi wrth y tywyllwch. Felly reit o ddechrau'r Beibl ni'n cael ein cyflwyno'r syniad yma fod goleuni yn rhywbeth da. Fod goleuni yn rhywbeth sydd fel petai wedi ei wahanu oddi wrth y tywyllwch. Mae goleuni yn rhywbeth ni'n gwybod yn dyn ni, mae'n rhoi bywyd. Mae goleuni yn rhywbeth sydd yn datguddio. Mae goleuni, wrth i chi ddarllen ymlaen trwy'r Beibl, yn cael ei gysylltu gyda gogoniant Duw.
a sancteiddrwydd disglair Duw. A felly eto, dwi ddim yn sioc fod Iesu yn defnyddio goleuni fel symbol. Am dyna sy'n digwydd fan hyn. Fel wedes i ni yn yr adran yma sydd yn llawn damhegion. Ac be ni'n gweld yw fod y damhegion fan hyn mae Iesu'n defnyddio yn bennaf yn disgrifio'r ffordd mae teyrnas Dduw yn lledu. Yr efengil yn mynd allan a yr gwahaniaeth mae hynny yn ei wneud yn y byd. A wythnos diwetha, o'n i'n edrych ar ddameg ynglyn â hadau, ac os Duw a'i mynd, wythnos nesaf, fyddwn ni'n clywed mwy am hadau yn cael ei hau a yr hadau hynny yn tyfu. Yr efengil yn lledu trwy'r byd fel petai. Ond fan hyn, yn yr adran bach ni'n edrych arni bore yma, mae Iesu'n newid y darlun, neu'n rhoi darlun extra, darlun gwahanol i ni, ac yn dechrau sôn nawr am oleuni a thywyllwch. A fi'n credu be mae Iesu'n trial dangos fan hyn yw'r effaith mae'r efengil yn mynd i'w gael, neu fod i'w gael yn ein bywydau ni, fel Cristnogion. Right? Os i chi yn un o'r bobl yma sydd efo tir da yn eich calon, a mae'r had wedi ei hau a wedi egino a tyfu a dwy'n ffrwyth yn eich bywyd, siwr mae hwnna'n mynd i edrych nawr i chi a'r bobl o'ch cwmpas chi. A fel fi'n gweud, y darlun mae Iesu'n defnyddio yw goleuni a thywyllwch. Pethau sydd i fod i gael ei amlygu a'i datguddio a pethau sydd falle am gyfnod yn cael ei cuddio, ond fydd yn y pen draw yn dod i'r goleuni. Felly, be sydd gan Iesu i ddweud? Be gallwn ni ddweud am bywyd y Cristion a gwaith yr efengil yno ni? A peth cyntaf fi eisiau ni weld yw hyn, mae'n bywydau ni fod yn rai sydd yn disgleirio. Mae bywyd y Cristion yn fywyd sy'n disgleirio. Adnod 21. A fydd rhywun yn dod â chanwyll i'w dodi dan lestr, neu dan wely. Ond nid yn hytrach i'w dodi ar gan hwyllbren. Mae Iesu fan hyn yn defnyddio be ni'n galw'n cwestiwn rethregol, cwestiwn rhetorical. Dwi ddim wir yn disgwyl ateb o'i wrandawyr, achos mae'r cwestiwn ei hun mewn ffordd yn un twp. Wrth gwrs, bysach chi ddim yn cymryd canwyll neu lamp, ac yna yn rhoi'r canwyll neu'r lamp yna o dan llestr neu yn ei roi dan gwely. It defeats the object, right? Un o fy pet peeves yw mynd mewn i stafell a mae'r golau mlaen a sneb yn y stafell. Mae'n pointless, dydy. Ond dyna mae Iesu'n dweud fan hyn. Chymod, beth yw pwrpas lamp? Beth yw pwrpas torch? Wel, goleuo. Mae lot o bobl y penwythnos yma, falle bod hwn yn reality byw iddyn nhw. Mae'r storm yma di bod yn do a llawer o bobl heb trydan. Ddim yn gallu flico switch yn y waw, falle di gorfod twrio mewn rhyw gwpwrdd i ffindo canwyll. Sdim ffynhonnell arall o oleuni. Os chi eisiau gweld, chi angen cymryd y ganwyll neu'r torch neu beth bynnag yw hi a'i defnyddio fe. Dyma un o brif nodweddion goleuni, ynddo fe? Hynny yw, fi ddim yn wyddonydd, fi ddim yn ffisegydd. Beth yw goleuni? Wel, fi ddim rili'n deall, ond mae'n dangos pethau, yn dydy? Yna'r pwynt. A felly, be mae Iesu fel petai'n dweud fan hyn yw fod y Cristion yn rhywun sydd wedi derbyn goleuni. Goleuni yr efengil. A bod y goleuni yna nawr fod i ddangos ei hun yn ein bywydau ni. Bod yr efengil yna, a gair Duw fel lamp i'n traed ni yn dangos y ffordd i ni ac yn ein harwain ni.
Mae'r Cristion di gadael teyrnas Satan a'r tywyllwch, a nawr mae'r goleini yma wedi cael ei roi i ni sydd fod yn amlwg yn ein bywyd ni ac yn amlwg i'r bobl o'n cwmpas ni. Ni ddim fod i guddio'r peth. Ni ddim fod i guddio'r gwirionedd yn wir, ni fod i'w ddangos e. Mae perthynas y Cristion yn rhywbeth personol ydy. Mae'n rhaid i ni gael ffydd bersonol. Perthynas personol gyda Duw. Ond dydy Cristnogaeth ddim i fod yn rhywbeth preifat. Mae Iesu'n dweud. A fydd rhywun yn dod â chanol i'w dodi dan Lester neu dan wely? Wrth gwrs ddim. Na. Mae fod i amlygu ei hun ym mhob rhan o'n bywydau ni. A ni fod i rannu'r goleuni yna gydag eraill. Mae Iesu'n dweud mewn un man yn dydy, mae fe yw goleuni'r byd. Fe yw'r un sydd wedi dod, i ganol tywyllwch y byd yma. A pam fod wedi dod? Wel, i roi ei oleuni i ni, a chi'n cofio ar y groes. Be sy'n digwydd? Wel, mae'r haul yn tywyllu. A mae Iesu'n marw a mae'n cael ei gladdu mewn tywyllwch bedd, ond yna, ar y trydydd dydd, ar doriad wawr. Mae'r bedd yn wag, a mae goleuni'r byd yn disgleirio unwaith eto. Ac mae Iesu wrth gwrs yn dweud, nid yn unig fi yw goleuni'r byd, ond chi yw goleuni'r byd. Hynny yw, mae di roi ei oleuni nawr i ni. Mewn ffordd ni fod i adlewyrchu goleuni Crist, fel mae'r lleiad yn adlewyrchu goleuni'r haul, ond yn fwy na hynny, mae'r goleuni yna yno ni. Beth oedd yn cadw lamp yn fyw yn yr amser yma? Wel, olew. Olew, yn y Beibl, symbol arall, yw olew. Olew yr ysbryd glân yn cael ei roi mwyn ein cynnal ni ac mwyn i oleuni Crist i lywyrchu allan ohono ni. Mae bywyd y Cristion fod ar ganhwylbryn. Mae Duw wedi'ch achub chi i ddisgleirio fel goleuadau yn y byd. Ni ddim fod i guddio hynny. Ni ddim fod i gadw'r pethau yma a'r newyddion da yma yn hunanol i ni ein hunan. Ni wedi cael ein achub i fywyd newydd. Ni ddim fod i fyw yr hen ffordd o'n i arfer byw. Ni ddim fod i siarad yn y ffordd o'n i arfer siarad. Ni ddim fod i wneud y pethau o'n i arfer gwneud. Ni fod i newid. A mae'r newid yna i fod yn amlwg. Nid jyst i ni, ond trwy ras Duw i'r bobl o'n cwmpas ni. Ni eisiau gogoneddu Duw, yn dydyn ni? Os chi'n Gristion bore yma, os i chi wedi derbyn aberth Crist yn eich lle chi a wedi trystio'ch hunan ynddo fe, chi eisiau gogoneddu Duw nawr, nag ych chi? Nag ych chi eisiau bod pobl yn edrych ar eich bywyd chi a ddim yn gweud, waw, nag yw yn berson da, neu nag yw hi yn berson da, ac roi clod i chi. Na, nid dyna'r pwynt. Ond ni eisiau bod pobl yn edrych ar ein bywyd ni ac yn gweld bod rhywbeth gwahanol. Ni eisiau fod pobl, mae Pedr yn sôn, dydy, pobl yn edrych arno ni a gweld fod yna obaith gyda ni. Ni eisiau bod pobl yn edrych arno ni ac yn meddwl, beth yw'r newid sydd wedi bod ynddo fe? Pam bod neu hi fel hyn a bod nhw'n chwilio a bod y goleuni yna'n arwain nhw at y gwirionedd? Na'r peth cyntaf bywydau sydd yn disgleirio. Mae hynny'n dod â ni mewn ffordd yn naturiol at yr ail bwynt yma, sef bywydau sydd yn condemnio. Nath Gwydion gyffwrdd ar hyn yn y stori'r plant yn dod. Drychwch ar adnod 22.
Oherwydd nid oes dim yn guddiedig, ond i gael ei amlygu. Ac ni bu dim dan gêl, ond i ddod i'r amlwg. Nawr mae'r geiriau yna yn anodd i'w deall. Be mae Iesu'n golygu fyna? O fi'n credu, mewn ffordd, mae'n cyfleu dau beth ar yr un pryd. Neu mae geiriau Iesu fan hyn yn cael ei gwireddu mewn dwy ffordd. Y peth cyntaf yn amlwg mae Iesu'n golygu fan hyn yw fod yr efengyl yn mynd i gael ei hamlygu. Right? Mae'r newyddion da yma sydd falle wedi bod yn ddirgel yn y gorffennol, a trwy'r Hen Testament mae'n dod yn fwy ac yn fwy clir, mae Duw yn datguddio mwy a mwy, ond nawr mae Iesu wedi dod, mae'r goleuni wedi cyrraedd, a mae'r newyddion da yma'n mynd i lledu. Mae'r efengyl yn mynd i gyrraedd eithafion y ddeiar. Mae'r neges mae Iesu'n cyhoeddi fan hyn i'w ddisgyblion yn mynd i cael ei pasio ymlaen ganddyn nhw i eraill ac i eraill, a mae'n mynd i gyrraedd i hyd yn oed i llefydd fel Cymru fach. A ni'n canu weithiau dyn ni, o aid, yr hyfryd wawr ar lyd. Goleued ddeiar Lydan. Hynny yw, mae'r efengyl yma sydd wedi bod mewn ffordd yn guddiedig yn mynd i gael ei amlygu trwy yr eglwys a trwy phobl byw. Ond fi'n credu fod Iesu hefyd yn cyfleu rhywbeth arall fan hyn. Achos mae'n goleuni ni nawr, a goleuni'r efengyl trwy ni, yn mynd i gael yr effaith o ddangos lan y tywyllwch yn dydy. Hynny mae'r bywydau yma sydd gobeithio yn disgleirio yn y byd, mewn un ystyr hefyd yn mynd i fod yn condemnio y byd. Mae chydig bach fel goleudi yn dydy. Goleudi yn ffynhonnell o olau, a mae'n ddisglair. Mae'r beth ddigon hyfryd yn gallu bod am oleidi yn does, ond wrth gwrs ar yr un pryd be mae goleidi yn dangos, wel, mae yna berygl. Mae'r goleidi yn dangos os nag ych chi'n ofalus, os nag ych chi'n newid cwrs, os nag ych chi'n ystyried y rhybydd chi yn mynd i gael eich dryllio. Mae Paul yn defnyddio darlun arall mewn un man. Mae'n dweud, falle chi'n cofio, fod y Cristion fod i arogli. Right? So peidiwch meddwl am y llygad nawr, meddwl am y trwyn. Mae'r Cristion fod i arogli fel Iesu Grist. Ac i rai pobl bydd yr arogl yna fel bywyd iddyn nhw. O, mae hwn yn hyfryd, fi eisiau hwn. I eraill bydd yn arogli fel marwolaeth. Achos be maen nhw'n gweld fyna, neu be maen nhw'n arogli fyna yw y condemniad mae pechod nhw yn ei wynebu. Mae'n bywydau ni, ein bywydau da ni, y bywydau da na ni'n byw mewn diolchgarwch i Dduw am ein hachub ni, mae'r bywydau yna fod i ddangos brynt ni a difrifoldeb pechod. Fe ddylse bywyd y Cristion mewn un ystyr gwneud pobl y byd yma'n anghyfforddus. Achos yr hyn mae'r person yma'n ei gredu, yr hyn mae'r person yma'n ei ddweud, yr ffordd maen nhw'n byw yn pwyntio at y farn sydd i ddod. Nawr, wrth gwrs, mae rai pobl ddim eisiau gwynebu hynny. A mae rai pobl yn trial twyllo'i hun yn dyn nhw i feddwl, wel na, fi'n gallu cuddio fy mhechod. Falle bod chi yn gwneud hynny y bore yma, falle bod yna rhan o'ch bywyd chi, a chi'n trial ymddwyn yn barchus a trial bod yn berson da yn allanol, ond chi'n gwybod mae yna bethau cudd yn eich bywyd chi, a chi'n meddwl bod chi'n mynd i allu cadw nhw'n guddiedig. Heb gael eich dal. Na, medde Iesu. Nid oes dim yn guddiedig, ond i gael ei amlygu. Ni bu dim dan gêl, ond i ddod i'r amlwg.
Mae Iesu'n dweud, sy'n os pwy i chi, un dydd mae'r pethau yma yn mynd i ddod i'r wyneb. Un dydd fydd angen i bob un ohono ni sefyll ger bron gorsedd Duw, a'r sedd barn yr arglwydd Iesu Grist. A mae rhaid ni wynebu hynny heddi. Mae'n llawer gwell bod ni'n gwynebu hynny heddi nag ar y dydd hwnnw. Jyst meddyliwch am hynny, fod popeth amdano chi yn dod i'r wyneb. Mae'n frawychus. Mae'n stori enwog fi wedi dweud hi o'r blaen. Mae'n stori dda. Stori am yr awdur Arthur Conan Doyle, yr un nath ysgrifennu straeon Sherlock Holmes. Oedd e'n amlwg, nid jyst yn awdur da, ond yn tipyn o prankster. Oedd yn offi chwarae tricks ar bobl. A ôl pob tebyg, fi ddim yn hollol siŵr, fi ddim wedi gallu ffindio di hwnna yn wir a'i peidio, mae'n stori dda ddo. Ôl pob tebyg, nath e anfon llythyr di-enw i rai o'i ffrindiau fe, ond pobl eitha enwog adnabyddus yn yr oes. A'r neges oedd flee, hynny yw, ffowch. All has been discovered. Na fe, dim enw, dim mwy o fanylion, just flee, all has been discovered. Ac yn ôl pob tebyg, nath rai o'r bobl yma ffoi o'r wlad. Hynny yw, nath nhw pacio'u bagiau nhw a dianc o'r wlad achos o'n nhw'n meddwl, mae rhywun wedi darganfod hwn. Mae rhywun wedi ffeindio allan hwn. Mae'r peth yma yn y mywyd hi yn mynd i ddod i'r amlwg. A mae'n frightening, yn dydi? O be mae Iesu'n gweud yw, dyna yw reality. Dyna fydd yn digwydd i bob un rhyw ddydd. A'r unig ffordd felly i fod yn barod ar gyfer y dydd hwnnw yw bod ni'n dod am bywydau ni mewn i'r golegni nawr. Yn dyfa? Bod ni'n dod allan o'r tywyllwch fel petai ac yn gosod ein cyfrinachau ni a'r skeletons in the closet a roi nhw wrth draed yr arglwydd. A'i cyffesu nhw a gofyn am fyddeiant ac os ein ni wedi pechu yn erbyn eraill bod ni'n cyffesu'r pethau hynny iddyn nhw ac yn ceisio cymodi ac yn ceisio gwneud iawn. Peidiwch twyllo chi na ni feddwl bod y pethau yma'n mynd i aros yn ddirgel. Mae'r masg ni'n gallu gwisgo, falle bod e'n twyllo pobl ond dwi ddim yn twyllo yr arglwydd. A beth sy'n hyfryd wrth gwrs yw bod na faddeiant i'w gael. Mae yna faddeiant, mae yna fywyd i'w gael. Dydy'r diwrnod olaf yna ddim angen bod yn un o ofn a dychryn i chi. Falle mae dyna sydd chi yn meddwl amdano fe ar y foment, dwi ddim angen bod felly. Gall y diwrnod mawr olaf yna fod yn diwrnod o lawenydd. Mae Iesu'n sôn mewn un man yn dydi ar y diwrnod hwnnw, bydd rai pobl yn gweiddi allan ar yr mynyddoedd i syrthio arnyn nhw mwyn i cuddio nhw. Ond mae yna bobl eraill sydd yn gallu dweud heddi, tyrd. Tyrd yn fwy iawn. A dyna lle ni'n gorffen. Y pwynt ola am bywyd y Cristion a'r bywyd yma ni'n derbyn trwy'r Efengyl. Bywydau sydd yn cael ei gwobrwyo. Drychwch eto ar adnod 24 a 25. Dwedodd wrthynt hefyd, ystyriwch yr hyn a glywch. A'r mesur y rhowch yr rhoi'r i chwythau. A rhagor a roi'r i chwi. Oherwydd i'r sawl y mae ganddo yr rhoi'r. Ac oddi ar y sawl nad oes ganddo, cymerir hyd yn oed hynny sydd ganddo. A be mae Iesu'n dweud fan hyn, wel, unwaith eto, yw bod y bywyd newydd yma yn fywyd sydd yn rhoi. Mae bywyd y Cristion yn un hael. Ni wedi cael ein achub nawr a dyw'n bywydau ni ddim bellach yn perthyn i fi fy hun, mae'n perthyn i Dduw.
a mae fod i cael ei roi nawr i wasanaethu Duw ac i wasanaethu eraill. Felly, chi fod i roi eich hunan, roi eich bywyd, ac i wrth gwrs roi'r efengyl i eraill. Dyma yna Crist i wneud drosto ni, yn dyfa. Mab y dyn, yr un a'n carodd ni, a roes ei hun drosto ni. Mae di roi popeth drosto ni, a felly ni nawr fod i roi popeth ei fwyn Ac eto, mae hynny'n gwneud synwyr, nag yw e? Chymod eto, fi ddim yn deall beth yw goleuni, really, ond un o'r pethau fi yn gwybod am goleuni, mae'n roi, yn dydi? Dwi ddim yn aros lle mae, mae'n estyn allan. Chi'n switcho bulb ymlaen, neu torch ymlaen, a mae'r goleuni, dwi ddim jyst yn aros fan hyn, mae'n lledaenu. Mae Iesu'n dweud, mae dyna fel i ni fod. Ar mesur y rowch, y roi'r i chwethau, a rhagor a roi'r i chwi. Os dim byd gyda ni ddim di derbyn yn y lle cyntaf. Mae popeth trwy ras, peidiwch cam ddeall. Ond mae Iesu ar yr un pryd yn dweud, os 'yn ni'n hael gyda'r pethau mae Duw yn rhoi, mae'n mynd i roi mwy i ni. Mae'n mynd i roi gras ar ben gras. Ond mae yna ddirgelwch fan hyn. Chwod, mae'r nefoedd a'r deiar newydd sydd yn disgwyl am pobl Dduw, mae yn un o ras. Mae popeth yn dod i ni trwy ras. Ni ddim yn achub ein hun, a ni ddim yn cyfrannu dim mewn ffordd at ein iachawdwriaeth, ac eto ar yr un pryd, mae Iesu'n awgrymu bod yna wobrwyo mynd i fod. Wrth ein annog ni fod yn hael gyda ein bywyd ni, mae Iesu'n gweud, chi ddim yn mynd i fod ar eich colled. Peidiwch poeni, os fi'n rhoi fy amser, os fi'n rhoi fy arian, os fi'n rhoi fy egni, os fi'n rhoi fy enw ar y lein trwy rannu'r efengyl, os fi'n peryglu fy merthnasau trwy fod yn ffyddlon i Dduw, fi'n mynd i golli allan. Na, medde Iesu, chi ddim yn mynd i fod ar eich colled. Ar mesur y rowch y roi'r i chwethau. Hynny yw, mae'n pentyrru gras ar ben gras i'r rhai sydd yn ei garu a rai sydd yn ei fydd iddo fe. Ond wrth gwrs, bydd hynny eto ddim yn wir am bawb, a mae yna rybydd fan hyn, rybydd pellach i ni. Oddi aros ganddo, cymerir hyd yn oed hynny sydd ganddo. Os da chi rhywun a maen nhw'n gwisgo'r masg, a maen nhw'n ymddangos yn allanol fel petai nhw'n credu, ac eto, chi'n gwybod yn eich calon bod chi ddim. Dyw'r gwirionedd ddim gyda chi, dyw'r goleuni ddim wir gyda chi. Mae Iesu'n dweud yn y dydd hwnnw, bydd popeth yn cael ei gymryd i ffwrdd. Y darlun oedd yn dod i fi oedd, eto wedi dynyddio hyn o'r blaen, ond pan chi fod tân yn y tŷ, ni ddim wedi cael un eto yn tŷ ni, yn edrych ymlaen, cael tân agored, a tân yn llosgi, mae'n creu gres wrth gwrs, a goleuni hyfryd. So os da chi un colsyn, un darn o bren neu glo, a chi'n gadael ar ben ei hun, hunanol, cadw'r gres, cadw'r goleuni iddo fe ei hun, beth sy'n mynd i ddigwydd? Mae'n mynd allan yn gyflym iawn. Ond os mae'r gres a'r goleuni yna fel petai'n cael ei rannu ac yn tanio mwy o brennau neu glo neu be bynnag chi'n llosgi, mae'r gres a'r goleuni'n cynyddu a mae'n para. Mae'n para. Mae Iesu'n gweud, trwy ras Duw. Os i ni yn byw y bywydau disglair yma, bywydau yma sydd yn mynd i gondemnio rai ac yn mynd i wneud rai yn anghyfforddus. Ond os ni'n byw y bywydau yna mewn ffordd hael ac yn rhoi ac yn rhoi ac yn rhoi, ni ddim yn mynd i fod ar ein colled. Na, mae yna wobr, mae yna etifeddiaeth tragwyddol, mae yna oleuni, di-baid. Fydden ni droi at Genesis yn do, ar diwrnod cyntaf.
Y darlun sydd gyda ni o'r nefoedd a'r ddeiar newydd yw hyn bod yna ddim nos. Bod yna ddim nos yna. Dim tywyllwch. Goleuni. A daioni Duw yw bobl ambyth. Diolch iddo. Amen. Amen. Ganwn ni. Wrth i ni orffen. Rhif 34 yng Cwmpawd 2. O'r fath dywyllwch sy'n llethu ein byd, anghyfiawnder a gorthrwm a phoen. Gwledydd yn llithro i anobaith mor ddwfn ond trodd tyrfa fawr at yr oen. Yr ail bennill yn dweud llanwd y eglwys ath gariad ath nerth i rannu'r newyddion da am iachawdwriaeth sy'n rodd gan y tad i bawb sydd yn credu yn ei fab. Ro nerth i oleio ein byd hyd nes y cesglu ni ynghyd. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Nawr bydded i'r arglwydd dyfendithio ath gadw. Bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat a bod yn drygarog wrthyt. Bydded i'r arglwydd edrych arnat a rhoi i ti heddwch. Amen.